Ja järgmiseks oleme nii kaugel, et noortest ja uljastest innovatiivsetest ideedest lähme kategooria kallale nimega raskekaal ja raskekaalu kategooriast toimuvatele muutustele. Et nii nagu võib öelda, et ilm on tegur nii teedeehituses ja teede elujas, on ka ilm muutujaks ka inimeste juures. Teatavasti noor isa kannab oma last nagu uljalt õlgadel, vana isa lapselast valib, mis on päev, kas on vihm või on külm ja see võib kohe ta põlvedele. Kuidas mõjuvad 52 tonnised eriveosed teedele, räägib meile Taavi Tõnts, Maanteeameti teedearengu osakonna juhataja asetäitja. Ole hea! Tere ka omalt poolt siis. Katsume selle raske teema siis ära lahata koosoleku või konverentsi lõpus. Ilmselt see paljusid külmaks jätta, kuna on tegemist raskete vedudega ja nad mõjutavad liiklusohutust ka sellest jutu lõpupoole. Tahtan, kus käima läheb. Neli teemat siis, et teekonstruktsioonid, nende taustast natukene, see on nagu elav organism, lõpus siis näitame ühte animatsiooni ka, kuidas siis kliima seda mõjutab. Raskeveokite mõju teedele, talvine ja aastaringne. Talvine on juba pikka aega olnud eand korras või siis määrusega lubatud. Varemalt oli -8 kraadi juures, 2 nädalat pidi tee olema. Siis võis vedada, nüüd on nagu 0,5 meetrit külmumist. Ja uus kohe tulemas käivitumas on aastaringne vedu. Ja see siis aitab nagu siis tootlikust, millest siin hommiku poole juttu oli, seda kasvatada siis Eestis. Või efektiivsus, siis efektiivne vedu on väga nagu tasuva. Raskeveokite mõjust liiklusele ja ühiskonnale kolmandas punktis ja tuleviku suunad mõned. Aga kõigepealt siis ajaloost natuke, kus see raskevedu pihta hakkas vanast Rooma riigist ikka. Et neil oli see päris suur võrgustik, 400 000 kilometrit ja sillutatud oli rohkem kui praegu Eestis teid kokku 80 000. Oransiga on natuke näha, kus selle impeeriumi mõjuala teed olid siis, et ümber Vahemere. Ja esimesed raskeveokid ja nende kiide teed on ka näha, mis on isegi säilinud siis Saksamaal, ma tean, vähemalt ühte 2000 aastat. Esimesed raskeveokid, ümarpuiduomad, lähiajaloost, et siin kehtis ka juba vanadel ei saa öelda euroopastel, mis isegi Ameerika pilt kuigi Tapava muuseumist. Võtt Otsman laenas seda pilti mulle, paar tükki panime sisse. Ja siin on näha, et ikka kiiremini kõrgemale kaugemale juba Rooma ajast saati ja siin on siis mindud kõrgustesse. Ma arvan, et siin on ka 52 tonni peale enam vähem silmajärgi, millest siis täna juttu. Ja kaks hobujõudu pidi seda ära, et pärast saate mõistatada, kuidas see toimus. Ja siis samal kohal, kus siin Rooma ajast juba transport on näha ka, et sinna on enam vähem jäänud sinna Kesk-Euroopasse, Itaaliasse. Ja keskmine võrgu veokaugus on siis 100 kilometrit alla isegi on pakutud siin. Ja Eestis on ilmunud esimesed jooned siin kaarti peal, kui Rooma kaarti peal ei olnud midagi. Et selle ajal oli Skandinaavia siin põhjapool veeteedel kasutusel siis 2000 aastat tagasi. Aga siin on juba Tallinn-Tartu näha, et Via Baltica on küll puudu, millegi pärast uusis kaubamahtesid ei ole seal. Ei tea. Siis on üks hea kaart, mis mulle meeldib siia maani. Ma uuemalt sisse ei pandan, 67. aasta kaart. See on see võtmesõna, et miks Skandinaavias saab vedada 60-90 tonni, mis iganes ja meil siis ei saa, kuigi samad veokid on kasutusel. Et siin võti on kuskil 2/3 peitub sellest kaartis ja 1/3 on siis teekonstruktsioonide ajalugu, et kuidas nad ehitatud on, mis kvaliteediga, et meil on 70-ndatel vene aega ja sinna ei palju mulda alla, Skandinaavias natuke vähem. Aga siin on näha, et Tartkivi on punasega ja siis see baas otsapidi Eesti paistab selle kaarti peal, see on Lääne-Euroopa kaart. Et siis on Põhja-Eesti on lillakas ja siis on see Pärnu rannik on roosaga natuke näha liiva ja sama on ka siis Taanis.
Ja siis üks 3 aastat tagasi ma leidsin selle kaarti ja nagu nägin võtmelahenduste seos siin, et miks me peaksime Taani minema ja siis käisimegi kantsleri loal peale kohtumist siis ära seal 2 aastat tagasi ja saime palju infot, kuidas Taanis toimetatakse nõrkade pinnaste peal raskeveokitega, et sarnane riik Skandinaavias on ainukesena Taani, kes on küll natuke paremas kliimas. Ja siin on natuke taustainfot veel, et kui palju see võrk üldse Euroopas maksab, mis Rooma ajast on raske vaevaga 2000 aastat üles ehitatud, et 8000 miljardit siis. Ja et eeldatav hooldekulu on 1,5% nagu pakutud, et siis on öeldud, et järgmine rida, et alla 1% hetkel Euroopa keskmine näita, et seda on nagu vähe. Ja see kõige kolmas on kõige olulisem siis nagu poliitikutele, kes meil nagu selle seaduse siin aktsiisist lahti sidusid, et iga euro, mis sa nagu õigel ajal hoolduseks kulutad, hoiab sul hiljem kokku siis 15 eurot, ehk kui sa jätad tegemata, siis pärast on kuni 15 korda suuremad kulud, kui sa õigel ajal teed joolda ja lased ära laguneda. Et meil siin pealinnas on näiteid küll. Eks see siis on nagu laenu võtmine, et kui sa tahad siit nagu alarahastada hooldust ja tuleviku lükata, siis hiljem tuleb 15 kordselt tagasi maksta. Et see on nagu enam-vähem SMS-laen, ma mõtlesin siin hetk tagasi, et kas riik tahab SMS-laenu võtta nii suure, või ütleme, kümnetest kordades rohkem tagasi maksta. Lühiajaliselt ei paista silma, aga pikas perspektiivis juuta niimoodi on. Tallinna linna näitel eelkõige võib see täitsa tõsi olla, et seal võib juba 10 korda rohkem aja rahastust, kui oleks õigeaegne hoole tehtud. Aga niimoodi võib laenata ja laenatakse paljudes riikides tuleviku arvelt raha väga kõrge nagu tagasimakse kohustusega. Ja siin on Euroopa kaart rahaline jaotus, et kui palju keegi saab raha, siis kilomeetri tee kohta 2010 aasta brosüürist ja 2008 andmed. Et siin on näha, et ehitus on siis vasakul ja hoole on paremal tulbal. Eesti joon on siin peale tõmmatud nüüd. Ja kui kokku liida hoole ja investeering on ju vasak 1 ja 2 nagu siis graafik, et siis me saame, et me oleme kõige väiksemad 1 kilomeetri kohta eelarve poolt juba 2008 siis. Ja no selle tagasi meenutab iga üks siis pärast hiljem ise, et minu arust olukord 2008 oli juba üsna Euroopa keskmine seisukord saavutatud. Nii et selle rahast oli imet tehtud ja ma arvan, et me oleme juba seal selle graafiku järgi esimesed küll ja mitte esiviisikus, aga ka esimesed enne. Et ütleme siis rahastuse väiksuse tõttu ja selle suhte, tulukulu suhte on väga hea olnud, et mis on saavutatud selle rahast. Et siin on siis näha teistmoodi see saavutatud tulemus, et kandevõime kaart 2010 tegime, ma tööle tulin, et näha, kui tugev see võrk on, mis selle väikse raha eest on siis püsti pandud sinna aasta 10. ja 100. Ja siis kaardistasime ära, et näha, kus võiks kohe lasta raskeveokit peale. Ja need rohelised alad on siis üle 270 megapaskali, need on ligi pool teede võrgust. Põhi- ja tugimaanteed on siin ainult. Kõrvalmaanteed ja vallateid siin ei ole kandevõimet. Ja siis on näha, kus need punased on alla 200, et see on selline kriitiline hoiatuspiir, et sealt ei tohiks kindlasti lasta ja kollane on ka selline valgusfoori kollane tuli, et sealt ka ei saa ilma põhjaliku analüüsi tegemata üle lasta. Siis käsitsi sai vaadatud, kus seal sillad kannavad ja tõmmatud see lillajoon. Need lillad on nagu siis käsitsi kõrval tõmmatud ühendatud kokku loogilised teekoridorid. Aga see kaart nagu meie partnerid, ütleme siis, või klient meie mõistes metsatööstust ei rahuldanud, et see vajab ümberlaadimist. See on kallis, üks väike lühikese riigi puhul. Siis me läksime selle projektiga edasi.
et see on meil kodulehe peal üles, et kui siia 2010 peale klikata ja pärast siis saab igaüks kätte vaadata. Ja siis on näha need värskemad andmed 2015. Taustainfo, mis on vaja teada, et kuidas olukord on siis, ütleme siis raskuse poolt, et kui me teame altpoolt, kuidas see kannatab see teekonstruktsioon, et on vaja teada, kuidas see koormus seal on, kas ta on nagu legaalne suures osas või ka ületatakse seda. Et siin on see roheline joon, on näha 44 torni piir, mis on uue telje korral ka legaalne, et see on nagu vasakul pool rohelist on sellised roosad, et pooled on, võibolla me ei tea seda, et hall joon nagu, et panime 40 hoiatuspiiri selle kaartile, aga osad vasakul pool rohelist on ka siis legaalsed. Aga praegu oleks vaja sinna 52 kanti saada, tehniliselt on see võimalik ka võrkade pinnaste puhul. Selleks me siis läksime Taani vaatama, kuidas nemad seda saavutasid. Hiljem tuleb juttu, et see lahendus on tegelikult juba sinu liiga varakult ette öeldud, et lisatelg, vaarisratad ja jälgimine. Ja siin on üks sarnane kaart eelmise aasta seisuga lihtsalt, et me siin ministeeriumis arutasin, et graafiliselt see mõjuanalüüs tehtud, et seda ma väga põhjalikult siin ei tutvusta, aga eesmärk oli jälle selline kuldne kesktee leida 52 pool, et meelitada need 6-7-80 tonnised, kes seal paremal on ka liituma eriveoste süsteemiga tulevikus, et neid jääks vähemaks, et teha selline kuldne kompromiss. Vastutasuks tahame, et pannaks alla 7 telg. Et praegu on ka paljud ju siin graafikul ongi näha, et 52 ja kõik on ka avalik saladus, et 52 ongi nagu tegelikult keskmine juba natuke ajast mahend. Et me tahamegi osalt lasta siis vasakult poolt juurde ja paremalt poolt meelitada suuremaid sinna süsteemi. Ja siin on nagu veel üks tehniline info taustaks, et praegu on 3,6 määruse järgi siis, et see mõju nagu teile üksik auto ka 7 telje korral ja suurema koormusega on 4,9. Ja Skandinaavia tulbad on seal vasakul pool, kui palju nende 7 teljelised suurema koormusega teile siis survet avaldavad. Ja tegelikult siuke igapäevane on siis kahe rohelisel vahel, mis tegelikult teel toimub meil siin suures osas ja tihti peale öösiti muidugi. Ja siis on näha, siin sensorid olen maha pannud, et kuidas mõõta niiskust, millest kandevõime väga palju seotud on, et kevadine joon on sinisega peale tõmmatud parema graafiku peal, seal kandevõime järsult kaob ära. Ja siis on kuskil 50-100 megapaskalit väiksematel teedel, samas kui talvel on paar tuhat ja aasta keskmiselt maikuus siis on taastud natuke 200 ja 200 ongi kõik arvutuslik keskmine. Aega on siin vähem, ma kiiruga lappan läbi. Et siin on üks, kes on koolis teid õppinud, on näinud seda, et lumi on seal vallis, millest oli ka oolde teemade puhul täna juttu, et võiks sinna kaugemale lükata. Ja see ongi, et keskel külmub rohkem läbi ja see tõus on ka siis keskel suurem ja keskele tekib tihti pragu. Ja kui vesi triini, siis kevadel jätta sinna sõiduraja alle, siis pealt ka kergitab õhki, et kui ta juba välja teeb ennast. Siin on väike animatsioon, mis kohe tuleb ettekande lõpul. Et seletan siin natuke lahti, et meil need vertikaalsed punktiiriga jooned on sensorid, siis kolm tükki. Niimoodi tee all ja peenras ja natuke kaugemal paar meetrit lauge nõlv on seal. Ja siis iga 10 sendi tagant on andur pulgases, mis mõtab graadi täpsusega temperatuuri. Ja siis ilmajaama andmed on puu peal, mis saame siis posti otsast nii-öelda ja teekaate pinnalt. All on temperatuuri graafik, et sinisega toonid on siis, kus vesi kristalliseerub, kuskil 11% paisub ja siis ta hakkab nii seda bituumenit lõhkuma, mis just rääkis professor Espsin eespool ja siis ka teekonstruktsiooni kergitama, et 11% kuskil on see suurusjärk, mis siis tee paisub ja tõuseb. Ja siin on see sama asi siia peale mantud, kuidas see kõik siis seal töötab ja see sulamiskaus on just tähtis, mis seal tekib 14. aprilli seisuga, 2013 on see ilusti näha, et sensorit järgi, et see sinine hala tekib. Jää läheb sinna alla, ülevalt hakkab sulama ja alt
ei ole veel lahti sunanud ja siis vesi jääb seisma ja niimoodi käib üles-alla mitu korda talve jooksul tihti peale. Ja siis on talvine vedu poolemeetrise külmumise korral, et kandavõime on siin 10 korda suurem, näha, et nagu välja arvatud pärnud, siis sai kõik vedada. Et see on hetkel toimiv juba paar aastat selline süsteem. Aga talvel saad, kuna ta on külmalt ja tugev, siis saad 6 teljega ka vedada. Et see jääb ilmselt pikka aega veel edasi. Et ei pea 7. alla panema talvel tingimata. Aga noh, see on muutlike talvedega on üsna heitlik süsteem siiski. Aga parem kui varasem, mis õhutemperatuuri järgi oli. Ja siis on massipiirangud teisipäevast oli 14 siin seisuga. Üsna kirju, et nagu ei saakski läbi sõita, aga ometi on võimalik arvuti järgi. Ja kui sa suurendad, siis ikkagi mahub läbi sealt, ka 52 tonniga. Mis tundub nagu mätsik selle kaardi järgi, aga. Aga on võimalik, ja siin on jälle need tingimused, siis 7. telg ja paari sattad, et kui praegu pruvitakse vanadel Skandinaavia autodel 1 telg ära, et mis ta seal ikka tonn kaasas vedada ja rehve osta, et siis põhimõte ongi lihtne, et nagu nii sõidad 52, aga pane see telg siis alla veel, noh, ära kuvi ära, kui sa ostad seda vana veokit, mida tihti peal tehakse. Aga GPS-iga tahaks ka, et me ei usalda kedagi nagu taanlased. Me panime paari satta lisaks, kuna me olen põhjapool ja see sulamiskausid ja asjad on pikemad siin, millest eelpool jutt oli, ja GPS ka, et usaldaga kontrolli. Ja siin on näha veel uuringutest varasemalt Rambol siin Setra uuringutel viidanud, et üksik ratad on väga suure kahjustava jõugu, et juba 28 tonni juures pointerit on näha, see sinine joon igatahes seal saavutab selle agressiivsuse viis, mis on vertikaal telje peal, et teised võtavad siin 30-32 tonni, mina see roheline pigem, siis 7 telje, või paari sataste korral, ütleme, siis siin telgid arv ei olegi määrad, niivõrd see on telgide summaarne alles olla horisontaalne nagu joon, et igaüks võib siis jälle kui on hiljem vaadata, ilmselt pannaks kuskil üles. Ja siin on taanlaste graafik, kelle juures me külas käisime üks väljavõtte liiklusohutuses siis. Et see tänane võtmeteema, et usaldame neid, et meil on 54 oli seal läbi arvutatud majandus ja liiklus ja keskkond. Ja siis noh, me võtsime jälle tagavara kasuks, et 52. Ja kuna see oli juba varem figureerinud number meil seal pikka aega, et siis on 52 juurde. Et alustame ikka sellest. Ja siis ongi, et noh, tõsi on, et füüsika vastu ei saa, et mass kasvab ja kineetiline energia, kokkupõrke energia kasvab. Aga kuna neid 1000 tonni kaubakohta jääb teel vähemaks enne seda raude tarat ja efektiivsus kasvab, siis õnnetust arv ei kasva nagu pigem väheneb. Ja kokkuvõttes nad järeldasid, et see 3. punkt on netoefekt, et täismassi tõusust näites, tõus näitas nagu väikest positiivset efekti liiklusohutusele. Paremal on siis see originaal, nende slaid veedirektoraate. Et usaldame taanlasi, et ise ei hakkanud seda üle arvutama, aga selle koormuse mõjud arvutasin igaks juhuks üle ja ministeeriumiga siin arvutasime veel suvel. Ja nägime tõesti, et isegi koormuse mõju teedele on -0,1, et väike negatiivne mõju arvutuslikult. Et tänu see, et efektiivsus 36% kasvab ja veokite mõju kasv siis on ka 36, aga vedusid jääb 26% vähemaks. Ja see annab 10 miljonit siis ühiskonnale säästu pelgalt siis puidu veokite peal, et tulevikus siis teised ka. Ja siin on määruse tähtsamad muudatused, mis siin tehti siis, et ja siin noh, 6 teljaga 48, see ka tõuseb siis. Et 7 teljalis on kuskil 20% praegu, ütleme, haagised. Et enamus turg on praegu hetkel ikkagi 5 aastat 6 telje peal. Aga soodustame 7. tallu võida siis nagu mitte pärast ostmist ära kuulida. Uutel ka muidugi. Omavalitsused saab need volitada. Esimene on siis Virumaal just volitanud, ma sain aru. Ja siia kaarti peale siis ilmub siis joon, kui need volitavad. Seal neid lubama ja tark. Ja siis kontrollib seda ospolitseiga. Tartu ja tulevik, IT-slaid on siin pandud mulle COVID-e liides, siis teekonna täpsem arvutamine tuleb tulevikus ja GPS jälgimine muidugi see värvi siin eraldi, et see on väga tähtis, et nad ei satuks keelatud sildadele,
kus ei kanna umbes 20% 30 alustuseks ja siis teedele muidugi. Ja siin monitoorimisest veel, mis on plaanis, et ikkagi vaadata, kus see nähtamatud rändavad kaalud, nagu siin on loineamad, et silla läbivajumise järgi, mis kalibreetakse ära teatud veokile, siis ta hoiatab reaal ajas ja annab mobiili siis politseile paar kilometrit peale silda teada, et see on natuke kahtlane. Aga nad nagu otsuse tegemiseks peab muidugi staatilise kaaluga siis üle kaaluma selle dünaamilise info. Aga väga kiiruga, et on täna palju aega jätkud. Uurige ise selle slaidi, küsige, helistage, kontaktid on siin. Aitäh! Taavi, teeme ühe korraliku aplausiga. Paistab, et Taavil on juba esimene küsimus. Võtame selle ühe, et aega hakkab peale suruma. Ole hea. Aitäh, ma olen nüüd juba põhiküsijaks kujunenud, aga küsimus on selline, et kas on mõeldud ka selle peale, et kui autojuht selle GPS-i välja ülitab, varjab plekk karbiga, whatever. Üks moment taustal käib see video, millest ennem juttu oli, et seda saate ka hiljem vaadata selle lehelt. Aga ma küsi edasi. Küsin uuesti. Kas on mõeldud sellele, mis juhtub siis, kas te avastate kuidagi, kui autojuht on sellele kepsile plekk karbi ümber pannud või selle kepsi lihtsalt välja ülitanud? Jah, teil on siin küsimuse eest, et meil juba, jah, me teame, et Tiinas on seadnud, et paned kuskil sigareti süütajasse ja segab ära selle kepsu signaali. Ilmselt peab peakontori tahab ka jälgida ja ma ei tea täpselt, kuidas see käib, kus nad asuvad. Praegu on kõigi kõigil kepsud peal enamusel vähemalt. Ja siis sul peab olema kaks kepsud, ühte segad, teist mitte, et noh, nüüd pead eri sagedustega olema. Aga kõik annab teha leidlikud eestlased, nagu me oleme. Sellepärast, et see kepp sai, et me ei usalda kedagi, kontrollime. Ja rändavad kaalud, mis on varjatult, need kontrollivad veel statistiliselt seda. Ja 3 aastat ongi see monitoorimisprotsess, mis seal viimasel slaidil oli, kui pärast loeta veel täpsemalt, et vaatame, kas teised sektorid ka saavad ja kui positiivne see 3 aastat on olnud. No, siuke esialgne kava siin ministeeriumile, et see on üsna toores veel. Aga uus koalitsioon pani esiteks selle sisse, et see teema on tähtis ja loodame, et annad raha siia meile ka, et monitoorida see süsteem on üsna kallis. Koos nende sillaaluste kaaludega kui kepsuga on võimalik ikkagi võimalik teada. Ja see määrus on, kuna see määrus on eriveos, et siis on suhteliselt operatiivne seda täiendada tulevikus, et kasi toimi praegu, siis ma kujutan, et saab nii, et noh, politsei on ikkagi kõige kõrgem võim, nagu ütleme teede peal oma kaaludega, kui ta juhuslikult aga harva avastab ja saab selle igaveseks selle isikukoodi ja auto VIN-koodi panna musta nimekirja, et ta teist koha ei saa üldse eriveose lubasid, et läheb öösel tagasi, siis noh, piltlikult peab oma 40 noh, või 67 tonni. Ma üldse tegelikult ei karda hetkel seda, et kes selle, ütleme, nagu fair trade'i põhimõttel, et aus kaubandus süsteemiga liitub, et maksab veel raha, et hakkab siis nagu jamama, et ta saab ju ilma raha maksmata 1000 või 2000, 3000 euri, mis aastamaksud siin on, noh, 10-20 isegi, olen palju omavalitsusi ostad, 100 eurot on tükk, aastas maantameti lubanumist riigi teede peale 500 eurot aastas. Et kui sa seda kõik raha ära maksad, et hakkad veel jamama, et sa saad seda ilma maksmata ka sõitajusel või päeval niimoodi nagu praegu 6-70 tonniga. Aga see on see õiglane kaubandus minu silmis, et kui sa liitud, siis me mängime ausute reeglite järgi 52. See on see mõnes mõttes nigel kompromiss vedajatel, nad unistavad 60 ja 76 nagu Soomes. Aga Taavi, küsime, kuidas vedajad vaatavad? Jah, küsiks küll, et juba tahab küsida. See oli kiire küsimus ja kiire vastus, et siis liigume edasi. Kuidas vedajad sellel asjal vaatavad? Aitäh, Taavi, kõpealt väga hea ettekande eest ja tegelikult tahaks tänada maantametit, kes on viimastel aastatel sellesse teemasse kõvasti panustanud, et see on nüüd meie sektori jaoks, ehk et siis metsa- ja puidutööstussektori jaoks on siin tutvustanud Toitu Otspanu Eesti Metsa- ja Puidutööstuse Liit. Et on väga oluline just see produktiivsuse teema, nii nagu teil on produktiivsus oluline, nii ka meie sektorile. Et küsimus ongi tegelikult ette pole suunatud, et kas me saame arvesse võtta, et ma saan aru, et need aluspõhjad on erinevad, nii nagu sa selle slaidil näitasid, aga kas me põhimõtteliselt saame ikkagi plaanida ja arvesse võtta seda, et me nagu liiguks, noh, nii-öelda
kuidagi järeltütmis Skandinaaviaga, et teatavasti nad tõesti autosid arendavad, 8-9 teelelised ja see on 90 tonni, mis sa mainisid, 11 teelelised on seal nii katsetustel kui osaliselt lubatud, et kas on võimalik ja küsimuse teine pool, et kas asjal aitab kaasa see, kui siin oli juttu sellest, et maantamet võiks olla tegelikult kunagi tulevikus nagu kõigi Eesti teede hooldaja justkui, sest kui meil on hästi palju teede omanike, noh, siis on selgelt efektiivsust tõenäoliselt või seda produktiivsust on vähe, et võib-olla saab nagu teha paremat teed siis ka nagu kulu efektiivsemalt. Ja seda on mõeldud, kuhu see Soome läheb. Ma olen töörühmas ka tegelikult, ütleme see Seederi maantameti ühenduste raskeveo töörühmas. Tean, mis Euroopas toimuvad ja Rootsis on praegu vaatan imeliku pilguga soomlaste otsa, et no, soomlased töörühmas ei ole kahjuks, ütled, vähe rahvast, et ei saa, no, ma ei tea, meie saame. Et 76 panid kaks aastat tagasi oktoobris ja siis rootsalased oma 60-ga ja kes on kogu aeg juhtinud, vaat sügasid kukalt, nemad toodavad masinaid ja kogu aeg juhivad, et soomlased nüüd järsku hüppasid 76 peale. Nüüd mõtlevad ka 74 peale minna, aga nad ei julge. Ilmselt nad on väga huvitatud sellest GPS-monitooringusüsteemil, et teatud, kui sul on kontroll, on ja siis range kontroll sillad üle eelkõige teed ka. Alati on sillad number 1, teed number 2 tugevusemates. Ja siis võib-olla nad julgad järgi minna, siis on nelja peale. Soomlased jälle teisipidi mõtlevad praegu sügav kukalt, et äkki läheb palju ja monitoorivad seda, mis siis juhtub, aga no, tagasi tee on väga valuline maanteameti pilgu läbi, et aga no neil vist ma olen aru saanud, et Soomes ühinemine raudteedega toimus ja segadus oli, siis kasutati natuke seda ära. Kas meil tulevad ka sellist vajad ees? Kes teab? Ei tea, kui raudteametega ühendame, siis võib-olla saame 90 tonni pärast. Ei tea. Nii, aga nagu ikka selle teemade puhul ühel hetkel saab aeg ühele poole. Taavi kontaktid on kirjasti olemas ja usun, et arutelu sellel teemadel jätkub. Aga Taavile veelkord suur aitäh. Korralik aplausi. Tänu sulle.